Зындгонд китайаг базарадон сайт AliExpress Уӕрӕсейы цӕрджыты хисӕрмагонд сыфтӕ мингӕйттӕй не хгӕны. Уый тыххӕй абон фехъусын кодта сайты минӕвар нӕ бӕстӕйы Антон Пантелеев. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр китайаг специалисттӕ тох кӕнынц цӕстфӕлдахӕн митимӕ. Фӕлӕ уыдон сты иугай фӕзындтӕ. Ныхас цӕуы, ӕгӕр арӕх цыдӕртӕ чи лхӕны ӕмӕ сын уый фӕстӕ сӕ фылдӕр ӕрдӕг фӕстӕмӕ раздахынмӕ чи хъавы, уыдоныл. Уӕд сайты разамынд ӕнӕмӕнг фӕгуырысхо вӕййы, уыцы митӕ цас раст сты, ууыл. Ӕцӕгӕй, сайт кӕуыл ӕрцӕуы, уыцы ӕлхӕнджытӕн сӕ бон у се хца фӕстӕмӕ раздахын. Уый тыххӕй сӕ фыстӕг арвитынц базарадон хызӕджы разамындмӕ. Фӕлӕ ӕрӕджы интернеты фӕзындысты, уый руаджы аккаг товары аргъ дӕр фӕстӕмӕ бастигъӕн куыд ис, уӕйгӕнӕгӕй ахӕм амынддзинӕдтӕ. Стыр, фӕлӕ чъизи хцатӕ бакусын кӕй зӕрды уыдис, уыдон уайтагъд уымӕй пайда кӕныныл фӕцалх сты. Китайаг уӕйгӕнджыты уынгӕджы фӕкодтой, чысыл ма бахъӕуа ӕмӕ сӕ фӕкъуыввит кӕной. Уымӕ гӕсгӕ сайт райдыдта мӕнгард цӕстфӕлдахджытӕй хи бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ аразын.